böyle elini kolunu sallayarak gitmesine izin mi vereceksin Baycun Oyan? Evet. En azından gözden uzaklaşana kadar. Sözümde durup durmayacağımı merak ediyor. Özgür olduğunu düşünmesi lazım. Ya gider de geri dönmezse? O vakit ölecek. Dostluğunu kazanmak için. Eyvallah. Gözcüleriniz her daim yanımda olsun. Noyan'ın gözü üzerindedir. Büyük balık yakalamak istersen Tangut, her zaman yemini iyi vereceksin. Bunu unutma. Al götür bunları. Böyle mi karıştırılır bu? Çekil. Gökçe, ne var? Niye böyle davranırsın sabah sabah? Rahat bırak beni abla. Sercan Hatun, Gündoğdu abim nerededir? Bir kervan gelecekmiş. Onunla pazarlık etmeye gitti Ertuğrul Bey. Gökçe, Ertuğrul'la aranızda bir şey mi oldu? Allah'a şükür. Beylerin hası. Süleyman Şah'ın evladıyla karşılaştık. Şükür kavuşturan Rabbime. Sen de Erzurum'a hoş geldin. Tüccar Ahmet. Konya'dan size selam ve dualar getirdim. Aleykümselam. Dayım Korkut Bey'in ve Hayme Hanım'ın da sana çok selamı vardır. Sağ olasın. Beyim